Assalamu alaikum beggúnore, acá gorí onora beggún bála asó. Toi ehón lesson number 47 aná asé. Toi ibá óilde, ótode ehón plural or babote, bec babote. Toi e part 5 ibá part 5 or uore beci asan. Lekin beci asan óile onorattu idea gúrai rufa foribo. Onora sai example de. Example mazé asé de. Here singular, singular, plural. Toi sai, men hoile ki? Men hoile morot manúic. Toi zennúa niki mela morot fuain asé hínore men hoibo. Toi ehón ekzonor, ere ki singular, sorry, men eggúar babote, ekzonor babote hoiyé de manúic, morot, ekzonor babote hoiyé de singular. Toi ehón ekzonottú beci óile men, manúic ekzonottú beci óile men. Endilla. Toi uwe endilla estemal gora zaibo, women híba estemal, endilla estemal gora. Women, women hoile maiyafua. Zenne niki 50 bosór, 50 bosór, 30 bosór, endilla hodún añára, endilla beçain hodún, beçain, biçiyain, endilla beçain, biçiyain. Endilla añára hodún beçain. Be uggúa beçain óile hoiba de ki men, zodi beci asé óile men, MEN, men. Toi women, women zodi ekzon tákile beçiyain eggúa women. Women ekzonottú zodi beci táke óile O, O, men. Toi idea asé, iyanor mazé idea un gora foribo na, toi idea loi sa. Toi arekkán ki sai? Toi arekkán óilde child. Child hoile ki? Gura fuain. Gura, child hoile gura fua. Toi gura fuain hín hoire hodún añára hodún gura fuain ókkol. Gura fuain óile uggúa mane gura fua. Toi gura fuain ókkol. Toi ki hoibo? Children. CHILDREN, children. Children hoile ekzonottú beci. Toi ibar singular, ibar plural mazé aibo. Toi areggúa ki? Person, person hoile manúic ekzon. Ekzonottú beci tákile ki hoibo? Ekzonottú beci tákile hoibo de people, PEOPLE, people. People hoile beci, ekzon no, ekzonottú beci. Toi areggúa sai, mouses. Mouse, mouse hoile undur. MOUSE. Sorry, yes, mouse hoile undur. Undur uggúattú beci tákile ki hoibo? Undur uggúattú beci tákile, undur uggúattú beci tákile hoibo de mice, MICE, mice. Endilla gori estemal goriba. Toi areggúa ki? Areggúa óilde tooth. Tooth hoile ki? Dat. Dat uggúa óile tooth hoiba, uggúattú beci óile ki hoibo? Teeth. Idea asé, idea gura foribo. Teeth. TEETH, teeth hoile uggúattú beci. Dat. Toi areggúa óilde foot. Foot hoile théngor fata. Na, théngor fata, théngor fata. Toi théngor fata ekkán óile foot hoiba, zodi diyan, ekkánottú beci óile diyan óile feet hoiba. FEET, feet. Toi arekkán ki? Endilla bout asé. Iyattú beci asé de asé. Onora estemal gori fariba. Ehón sai. Toi men hoile beçain, women hoile biçiyain, sorry, men hoile beçain ekzon, men hoile beçain ekzonottú beci, women hoile biçiyain ekzon, women hoile beçiyain ekzonottú beci, child hoile gura fua, child hoile gura fua ekzon, child morot ók, gura fua ók, morot ók, zer fua ók, child. Bek zodi gura ara morot mela fuain tákile hínore ki hoibo? Children hoibo. Person hoile ekzon, ekzonottú beci tákile ki hoibo? Plural, giya, plural mane ki zon hoibo? People. Mouse. Mouse hoilé undur, undur uggwáre hoó de mouse. Mouse. Mouse hoilé undur. Eggúattún bicí táile ki óibo? Mice, mice óibo de. Toi acá gorí onora buzí faijjó. Toi plural or form óilde ehón céc. Toi ar part or mazé, ar part dahá no zaibo. Ar moto lesson number 48 or mazé bout ciz ókkol ana zaibo. Toi onora saiyó bála gorí. Onorare cúkuriya añár video sai de híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitté tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button uggwá diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fathai YouTube or mazé onar hañsé zaiyóre notification hoó de, ei notification híba tuáñr phone or mazé zaibo, phone or mazé zaile mottor bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future lla bála óibo.